Timothy Mendoza, Mau David, Tess Baging, Alan David, Adrian and Ariel David Santiago, Enjo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Ray David, Manito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Mali, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Christine and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Tina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Michelle Sapanta, Edgar Gatus, Sofia, Adriel Paharit, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Linta, Ian Piquire family, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynald Nagyao, Constantine De Silva and Christopher Aguilar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Paulo, Richard Bergamos, Randolph and Nina Manukit, Emerson and Sheila Manukit, Jomel and Pei, June and Juliet, George and Melody, Winston, Jenna, Wiley, Midel, Aslim and Macy, Edwin and Cheryl Gasa, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis and Glenn Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales. Para king birthday da rening makatuki, Michelle Santiago, Francisco Dimalanta, Lourdes Hinco, Jimmy David, Anika May Kayanan, Alfredo Kayanan Junior, Cynthia Masangkay, Alden Columna, Kisha Marley, Felix, Lourdes Hinco. Wedding anniversary, Roberto and Teresita David. Para king kapasubaling kayadwanan, Dimel Basuba, Donald Agabao, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Chi and Jay Carion, Abner Eugene Gosum, Johnson Paul and John Patrick. Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Christy Charing, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layup, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa, Marie, Ronilo, Jennifer, Rain, Jasper, and Conrado Bisda. Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Paul and Leonor Ignacio, Christian and Jesselyn Ignacio, Joshua Ignacio, Mark Henner, and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo and Maria Crystalline Gatos, Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Florentino Santos, John Paul Isaac, Lisel Kauling, Precious Elayang, Froilan Dalit, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sheltness, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ugarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilio, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Mark, Jessica Sunga, Sol Yap. Para king malaguang kapaldanan di Cesar Biscocho, Flora Tambalo, Deogracia Sadsad, Ramses Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasique, Elizabeth Magdael, Sian Saavedra, Francis Garcia, Josie Hingo, Eming Dag, Araceli Valerio, Eleuterio Ocampo, Generosa Calma, Corazon Barbasa, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Mylene Lopez, Epifania Liangco, Melchor David, Tess Baging, Ray David, Jaime and John John David, Allen Mendoza, Irene Usman, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Joseph Gossom, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, ni Kate Villa, Robert David, Ines Gossom, Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ronald Dimalanta, Maria Elena Lacson, Marita Santos, Nito Songlao, Raul and Lenny Gossom, Sherilyn Hasmio, Losimio. Para king kapayapan ding kaladua da ri Ramon, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felix Berto, Ronaldo, Engracia, Lucina, Agapito, Elena, Adela, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Elvira, Columbina, Herminia, Roque, Cecilio, Julieta, Jovi, Karel, Joan, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Arsenio, Maria, Marisa, David, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Luis, Corazon, Emmanuel, Gregorio, Maria, Belen, Natividad, Silvestre, Amparo, Lorenzo, Rosa, Conrado, Miguel, Pasencia, Cora, Corazon, Jerry, Michelle, Liangco, Ryan, Among Popong, Jesse, Ronnie, Humbilina, Pido, Fernino, Pido, Ferning, John, Eniking, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Maximo, Nestor, Irene, Cecilio, Eleuterio, Dorotea, Marcela, Esperanza, Anastasio, Eulalia, Lourdes, Rogelio, Rafi, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Romeo, Grayson, J, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Emilia, Sarah Jane, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Yonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Noel Takesi, Nestor, Hilarion, Christina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Menardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Crisanta, Roxanne, Mario, Archie, Kiko, Archie, Nico, Jeronimo, Jose, Enriquez, Rosario, Florentina, Hilarieta, Miguel, Lai, Dolores, Willie, Willie Guanlao, Juanito Ocampo, Danilo Castro, Erlindo Laurentino, Arcelia Pelayo, Remio, Erlinda David, Marcelino Corazon, Emerita Roberto, Ferdy Gasa, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Tim Monix, Oscar, Erlinda, Eduardo Yap, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Florentina, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Mariano, Paula. At ding meyangu bie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, nandaman taya ing Apung Ginu king Ebanghelyo, agkatan na katamung manalig tamu kaya, manalig tamu king Dios. Ining panagkat na ngeni, metung ya naman panagkat na makiwangis tamu kaya. Uli meging tau yang kalupa tamu mu naman, at king pangatau, pinili nang kabubu ing kayang bie, karing gamat na ning Ibpa. Nya sa kaniting misa, tamu ing kasaupan, Pamikasala. Ginung Jesus. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus. Et in terra pax hominibus. Adoramus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, et magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus. Et in terra pax hominibus. Domine Filii Unigenitus, Jesuchriste, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. In olis peccavi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus. Et in terra pax hominibus. Quoniam tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Jesuchriste, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Veni vera pax dominibus. Veni vera pax dominibus. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, milalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas na niting dalit. Pagkaluban mu kaming siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaban niting panaun na ning tula. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista, a Hudyung tubu aliwang bansa, at ding Hudyung tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista, king milalaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu, busal da. Inya ring 12 inaus dong mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu at kitmuan king Espiritu Santo at kabiasnan. At ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra ding sabla ing mungkahi ring apostol. Inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Espiritu Santo. Kambe na, pinili ra la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia. Ing metung a paganung mekomberti king relihiyun da ring Judio. Linapit la deting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inordinan da la reting pitu. Timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, lunusan mu kami, ngening keka manalig kami. Ginu, lunusan mu kami, ngening keka manalig kami. Ikong sablang matulid a pamibie-bie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian. Kambe ning gitara, panigtigan ya. Ginu, lunusan mu kami, ngening keka manalig kami. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keka yang kakatmuan king keyang ganaka. Ginu, lunusan mu kami, ngening keka manalangin. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keyang gagalang at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ginu, Ginu, Mamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau. Dapot pinili ning Dios at malyo king arapan na. Lumapit kayu keya, ban ikayu man, antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a saserdote, a miyayampang sakripisyung espiritual, a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, memili kung metung a batung mal, a ngeni, bibili ku anting batung pamuntuk king Zion. At ing ninumang maniwala keya, kapilan man, e mipakarine. Iting batu, tutu yang maulaga para kekayung maniwala, dapot para karetang e maniwala, ya ing mismung batung sikwil da ring manalakad bale, dapot kaybat ya ing meging batung maulagang bili. At sasabian ning metung pang kasulatan, iti ya ing batung makatisud karing tau, iti ya ing batung mabie a makaragsa karela. Mengatisud la, uling e la meniwala king amanu. Iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu, metung kayung lahing mepili, saserdote kayung susuyu king Ari, banal a bansa, at memalen a pepasubali ning Dios, at pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing amanu ning Ginu. Manatili kayu kanaku, at aku manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ring sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku, at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu. Ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta. Makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus keya, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe keya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami. Mekibat i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mu pang ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sasabian ku, e la manibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, gagawa na ing obra na. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan, sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing mayap a balita ning Ginu. Ini pung mayap a balita na ning Apung Ginu kekatamu, atin yang pi-presuppose na ing bie te keti king yatu, nung e kami mingat, makatakut, makabalisa. Lalu na pu ngening panaun tamu, ne, makabalisa. Ketang aldo, ating sinabi kanaku, Bishop, para ating mig-research keti kanu kekatamung bansa, lalu na keti Pampanga. After some years, within 5 years, mag-isa na kanu ing danum, ha? Mag-isa na ing danum. So, potang damdaman mu ita, neng kai mababalisa ka ne pu. Lalu na detang mahilig mandilu, makananu ka pa kaya mandilu kani? Makabalisa, makatakut. O yan ing kekatang bie. Tutu, atyu tamu keng sitwasyun keti king yatu. Nandiyan ing e gana-gana atyu na ngan keka, e mu asabing e ka tatakut. Atyu ken itang Uling dening tinuking alagad, deng disipulung tinuki kang Jesus a sinubling mebie, mibie bilang tamung metung a pamilya. At tatandanan yu pa, nung makananung detang atinan, pisali ra, at ing abli, binye ra karing apostol. At nanung gewa ra, deng abli, yan ing karelang dinake, agpang king pamangailangan na ning balang metung. Makasikan pulu, ne? meging metung lang komunidad. Abe-abe lang manigaral king turu da ring apostol, abe-abe la king karelang pamirarakayanan, king karelang kayatinan. Abe-abe lang mamirasung tinape o ing Eukaristia. Abe-abe lang manalangin. Kasanting ne pu. Pero e menatiling makanyan. Uling dimdam tamu king mumunang pamamasa, mika division. Bakit? Kasi dening mebalu, dening ausan tamung Griego o Helenista na kayabe ra, makakalingwan la keng dasyun. E la medidinan. E la, makakalingwan la. Nya saat, nanung milyari? Mig-complain la. Lawen tamu pu, balamu, magumpisa ya pa mu ing karelang komunidad. At nang milyari, balamu ata masira ya. Balamu yata e misundu ing komunidad a telakad nang Jesus karing kayang disipulo. Pero dimdam tamu naman, anyang mig-complain la karing apostol, nang sinabi la ring apostol, mebagabag la lub? No. Isikayu mu, ngara. Muna, ikami, o ining maulaga, ing ipasyag ing mayap a balita karing sablang tau, ing abe-abe manalangin, importante ini. At e mi ilele ini bang kanita mu paglutu ra kong pamangan. E mi ilele ining maulaga ngeni bang kanita dasyunan da kayung masalese. No, mamili kayung pitu katau. At deng pilinan yung den, ilang manasikasu, bang kanita maging pante ing kekayung pagkabie. Nanung ikit tamu keni? Sasabian na kekatamu ning mumunang pamamasa na itang karelang problema midinan kalutasan. Melutas, pero lua pa ita. E mu ing melutas, nune midagdagan pa kanu ring miyembru ning mumunang Santa Iglesia. Keni tamu akakit ing amanuanan ning Apung Ginu, ing Ginung Jesus, magtiwala tamu. Magtiwala king Apung Ginu. E tamu mababalisa. Uling God is the one in control. Agyang atyu na ngan keka ing e gana-gana, e mu asabing kontrol mu ngan ing e gana-gana. Ing Apung Ginu ing miglalang king sabla, at balu na nung nanu ing makakayak kekatamu. Pero, e na buri sabian, nung magtiwala ka king Apung Ginu, e na ka dumalan kasakitan. E na buri sabian, nung manalig ka king Apung Ginu, e na ka dumalan kapagsubukan. Balang mititipun tamu, makarap kekatamu ing katutuan. Nung ating menalig, masalang-masalang menalig king kayang Ibpa, alang aliwa, nune ing Ginu tang Jesucristo. Tandanan tamu, e ya mu Dios, tau ya naman, meging kalupa tamu. Pera mu king pamikasala. Tau ya, kalupa mu, kalupa ku. Pero ing makayaliwa, bilili nang lub na king Ibpa. Dinan na siyang kasakitan? Yes. Mitakutan ya? Yes. Karing mengalabasan a aldo na ning Kuaresma, e wari, metung a basa tamu king Ebanghelyo, anyang bayu re dakpan, mipaku ya king krus, atyu ya king mula ning Getsemani. Nananu ya karin? Mipapawas yang maralikat. Bakit? Uling mayari ne bala kanyan. Paten da ne, mitakutan ya naman. At ketang takut na, menalangin ya naman king Ibpa. Sabi na Ibpa, sana e ku na dalasan ing kasakitan a ini. Pero aduan ku ini, e uling buri ku, nune ikang panaligan ku, ing buri mu yang malyari. Dinan na siyang kasakitan? Yes. Mitakutan ya? Yes. Pero, e pepaisaul king takut. Busal ning kayang takut, karin naman pepakit nang lubusan ing kayang kapamintuan king Apung Ginu. Karin na pepakit ing kayang tiwala king Dios. At oyni ing panagkat na kekatamu. Sabian na kekatamu, E kayu pa ibalisa. E kayu pa ibalisa. Nune maniwala kayu at manalig kayu king Dios, at manalig kayu kanaku. Tukyan yu tapusan ing kanakung gewa a pamipakit maragul a tiwala king Dios. At ing Apung Ginu sindu na, na manalig tamu kanu king Dios, uling king Dios atin tamung lugar. Metung a makatakut king bie potang akit mu out of place ka. E pu makanyan ne. E na ka mipaindatun potang out of place ka. At ing selebrasyun, e mu balu. Mangkaruga na ka, out of place. Wala ka lugar. E pu makanyan? Nya siguru, o yan ing papakit nang malala makatutuan ning Apung Ginu. E ka mababalisa. Magtiwala ka at manalig king Apung Ginu, uling atin kang lugar king Dios. Atin kang lugar king pusu na ning Apung Ginu. At sinabi na ning Ginung Jesus karing kayang alagad, nukarin ya man kayabe na la deng kayang talatuki. E na katamu paburen, e na katamu lakwan. At dening disipulu, uli pung ini sasabian na ngeni ning Apung Ginu, tandanan yu, mig-Last Supper la, at migsalita ya nung wari, o ini ing kayang farewell address. Palako ne. Siyempre, mangatakutan la kanyan deng disipulu. Sabi na karela, manalig kayu king Dios. E kayu tatakut. Uling kaluguran na kayung kaluguran ning Apung Ginu. Aku pu patse magmisa ku, o ini ing parati kung panagkat. Na potang mititipun tamu, ing dapat tang pasariwan keng pusu tamu, nanu man ing sitwasyun tamu kaniting kaurasan. Mikasala kang maragul, ne? Ating mua keka, well, nanu man ing sitwasyun mu, kaluguran na kang kaluguran ning Apung Ginu. Yan pu ing parati tamung isipan. O yan ing parati ta sanang biayan king aldo-aldo tamung pamibie-bie. At i Jesus, sinabi na kening ebanghelyo, na iya kanu, ne? Iya kanu ing dalan, iya kanu ing katutuan, at iya kanu ing bie. E na sinabi ning Jesus, balu ke ing dalan papunta king Ibpa. No, e na sinabi. E na sinabing, balu ku nung nanu ing katutuan. E na sinabing makanyan. E na sinabing, balu ku nung nanu ing bie. No. Nune sinabi na, aku ing dalan. Nung iya ing dalan king pamaglakbe ta keti king bie, malili ka nung e ka tuki kang Kristo. Nung i Jesus iya ing katutuan, nung dumayu ta kang Jesus, makananu tamu king kekatang pamaglakbe keti king yatu? E ta akit ing katutuan. At nung i Jesus iya ing bie, nung makarayu ta kaya, nukarin ta manintun bie? King pagkalub na ning yatu? Ing pagkalub na ning yatu yang kekatang pagkabie? Ing bie tamu atyu ya kang Kristo. Atin ku pung metung e akalingwan, metung parishioner, anya pung pari ku pa king Lourdes Heights. Metung pung gewa ku karin kanita, 1997. Ing gewa ku pu, imbes na mag-Stations of the Cross kami, binless ku la ngan deng bale kilub da ring apat a aldo. At metung e ku akalingwan, anyang munta kami keng metung a bale, ating makasiklod karin magrosaryo ya. Kanyang bless ku ne ing bale, kaya siniklod ku, metung yang matua pu, at bulag ya. Bulag ya pero mangadi at asne pa kasaya lupa. Ini pung tau ngeni, meging inspirasyun ya kanaku. Anyang atyu ku karin. Neng kai dumalan ku karin nung nanu man ing kai dinan ke. Bang kai makapag-istorya ku kaya, misan disan ke mamipi ya pu. Makananu nang balu nung malinis ale? O Mang Dora, aku, makananu nang balu nung malinis? Balu pu sinabi na, babawan ku pu ngan. Babawan na. Pane, neng kai dasan ke, magrosaryo. Meging obispo na ku pu kanita, pero potang muli ku Pampanga nung atin kung panaun, inyang malagad mu, dalanan ke. Lalung-lalu na potang medyo mabayat ku naman panamdaman at lisakit ku, pangadi yu ku pu, ha. Siguru effective mu naman ing pangadi na. Uling maging malualas ku naman panamdaman. E ke akalingwan, anggang inyang mate ya, aku pu ing minta, mig-bless at migmisa. Maragul ku pasalamat, uling busal na ning bulag ya, ala kang damdaman saingsing o complain kaya. At itang masaya nang lupa yang e ku akalingwan. Uling busal na ning kayang pangabulag, busal na ning kakaluluan, atyu pa mu rin itang timan na ing kayang paniwalan, ing Dios e ne paburen. E naman pu buri ning sabian, pangadi tang mabulag tamu naman bang kanita, ayapusan taya. No. Metung ya sigurung paganaka kekatamu, neng kai itamu atyu na ngan, mababalisa ka pa. Marap tamu king Apung Ginu. Tandanan taya pu ing turu nang San Agustin. E? Sinabi na, "Our hearts are restless, O God, and they remain restless until they rest in you." Ding pusu mi, O Ginu, balisa la. At manatili lang balisa, ne? Manatili lang balisa anggang e la mipainawa keka. Uling deng pusu tamu megawa la para king Apung Ginu. Deng pusu tamu e la megawa para king yatu. Kaniting kekatamung kapagmasusyan, agkatan da kayu pung balikan tala retang taung meging inspirasyun kekatamu ning kapanaligan king Dios. At kaniting misa, pasalamatan taya ing Apung Ginu para karela. At siguru, itamu mu naman, munye tamu naman kapasalamatan king Apung Ginu, kabang babalikan tala retang taung pepasalamat mu naman kekatamu, uling meging pelimbawanan tamu king kekatang pamanalig king Apung Ginu. Meging sikanan tamu karela, uling akakit da katamu, busal na ning kekatang mabayat a daranasan, manatili tamu pa muring manalig king Apung Ginu, at ila, king panakit da kekatamu, meging dalan na katamu naman ning sikanan da lub, bang kanita salpantaya la naman king Apung Ginu. Pangadi yu ku pu, pangadi taya la reng pari, Apung Gian, para bang kanita busal ning kekaming kainan, maging pelimbawanan kami naman at makasikan lub king pamanalig king Dios. Amen. Talakad kayu pu. Pasyag tamu pu ngeni ing kekatamung paniwalan, nga tang sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Paniwalan tamu, i Kristo ing kekatang dalan papunta king Ibpa. Iti sapat nang sangkan, ban ipagkatiwala tala ring kekatang panalangin kaya. Nga tang manalangin, Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekang pamaglakbe. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekang pamaglakbe. Ban ing Ginung Jesus, ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia. Ban patibayan na ing pigkalub na keya, katmuan ing sabla na pang kakulangan, at itimawa ne karing anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku, ing pasikanan na la ring kekatamung pamagdulap dang kapayapan, pagkaluban no kabiasnan, makilibayan amanu, at itimawa no anggang karasan, at makaunang kayatulan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintulungan. Ing antabayanan no kaniting karelang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul at itimawa no king keyang lub at pamayngainapan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang daralan kasakitan, ban pasiknangan no ring mayna, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing taung makabuklat a palad ing pakanan do ring danupan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad, patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisanmetungan at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamung manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ginung Jesus, manalig kami keka, manatili kang mumuna kekami, ipakit me kekami ing dalan, ing kekang dalan, at isadya mu kaming lugal king bale ning Ibpa, a nung nu mia ayang panganan kapurian, mangga man king alang angga. Amen. Ginung Jesucristo, bunduk ning Kalbaryo, mete ka para kekatamu. Anting babung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e mumanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ya ing Paskua na, alaya na, salami daun ya. Ayun ke ibat kaya, ing Dios yang mabie na, keka na panalangin. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Daintu ne tinape, daintu ne inuman, ing tau makapasu. Kailangan minum kaya, mayup paninaya, kailangan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, Yahweh dayukan. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Pakalub mu sana king sabla ming gagawan, patnubayan na ning belwan ning kekang katutuan. Iti aduan mi, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, tune pin karapat-dapat ing pasalamatan da ka, O banal at mayupayang Dios, uling tatalnan mi ing kapalaran ning beto yatu king kekang gamat, at ilingapan mi ing balang tau. Ausan mu kaming miyabe-yabe king metung a kapulungan, ban makiramdam king kekang amanu at king kasalpantayanan tuki king Anak mu. Ya ing dalan a kekami tataid papunta keka. Ya ing katutuan a kekami bukud mung makaibie katimawan. Ya ing bie a kekami mangat mung tula. Inya, O Ibpa, pasalamatan da ka, pauli ning kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong pakamalan mung Anak. Layun, pakiabe mi ing kekaming siwala karing sablang anghel, ban idalit ing kekang ligaya, layun ipasyag ing kekang kabanalan, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni caeli et plena gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune nga pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu mi pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming Yapung Seto, ding sablang pari, at deting kaluguran mung anak a inaus mu tinipun kaniting kaurasan, ban pabanalan mu la, katmuan at katmuan king kekang kabanalan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe ning kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kapurian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan king Dios, maus tamu ngeni kaya at nga tamung manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang na mu rin king kaburian. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni ing kakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibie ka. Sa langit ka, sa langit ka, Ginu, uling mabibie ka. Sa langit ka, sa langit ka, uling mabibie ka. Angin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu, dinan da kaming bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Alleluia.